Nazgül ayının tuğlan gününe hoş gelipsizler. Жақсы адам жайда түрілі, ең сұлусы майда же майға жақын түрілі. Кімде сол? Hoş gelipsіңер, достар, сіңділерім, кайларым. Мен сіздермен ардайым сыйлықтанам. Сіздер бар, мен бар. Hoş gelipsіңер. Şu дастархан бары сіздер үшін. Тамағыңар тәтті болсын. Алып, жеп, ойнап, мені қуантып кеткілер. Бүгін Москвадан атайын атартып, чолғартып, біздің Сүйінбай Жаныбеков деген енеміз азыр Құдайым бұйырса bir neçe vaqtdan keyin Suyun albatta sizlarga talantini tartolab bir yaxshi ishlarni da beradi. Men Suyunga maqtandim. Sankt-Peterburgda shunday kompaniyalar bor. Bu kompaniyaga tamadan dili keragi yo'q jo'nalar. Salomatsizlar deb ochib berib qo'yib, qayra japqonga bir odam kerak bularga debchi. Ko'p o'tirmay bizning Suyun universiteti sizlarning oldingizlarga chaqirib bermaymi, tug'anlar. Kelinglar, albatta sizlardan qo'l chavozlar bilan, Assalamu alaikum. Tutmanı huzur keçeslermenen, dağ jolislermen görüştürganızga quvonchtamiz. Bayaqqa sebep menen жаңа да bir жол толган күнүмүзмүн. Эжелерге сагаларыбыз, кутман кеч барыңыздарга, сиздердин урматыңыздарга, сулууларга суктанууга акым бар деген чыгарманы аткарып берейин. Барыңыздар кабыл алыңыздар. Бул ырды 7 балалуу болгон бир киши жазып аткан экен. Ошол сіздердің возрастыңыздардағы кишилердің ырлары болуш керек. Ошон үчүн кабыл алыңыздар, сіздердин урматыңыздарга сулууларга суктанууга акым бар. Сіздер үчүн басым. Чоңгорго олтуңуздар, кош ойго.
Мен булдырды ырдаганын себеби баягы аял кишилер негизи эркектердин бардык эле эмелерин алып кетти го, мисалы прическабызды, сигарет чеккенибизди, шымды дегендей. Анан эркектердин бир эле үйдө власть калган экен, мужик деген, ошондо алып коюптур дейт. Себеби ага далил бар экен. Бирөөнүн баласы сурап атат дейт. Ата десе, о балам десе, мужик деген ким десе, мужик деген балам үй бүлөсүн баккан, айткан сөз ордунда аткарылган адам, бир сөз эки болбогон адам мужик болот десе, анда мен да чоңойсом апама окшоп мужик болом. Ошол мужиктерге болсун барбаңыздар, кабыл алып коюңуздар, сиздердин урматыңыздар болду. Десең эле аялдарына көтөрүлүп калат. Көпөйдө аял менен эркекти тегиздеп туруш керек. Айтпасаң баягы мына акустиканын ичинде аял затына жакканың менен сыртка чыкканда караңгыраак жерге барганда эркектерге жакпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн мына эркектерге дагы бир сөз айтып коюш керек. Баягы залда мында эркектер барбызбы? Мындай аялынан башка аялдарга деле барган эркектер барбызбы? Толтурабызбы? Жокпу? Анан бирөө дейт, ушу бул дүйнөдө аялынан башка аялдарга барган эркектер тиги дүйнөгө барганда мопед минет экен. Мопед минип калат экен. Мопед бар го, тырылдап жүрөт го, 20-40та жүргөн. Аялынан башка аялдарга деле бара берген ала жипти аттаган кыскасы эркектер мопед минет экен. Ала жипти аттабаган, аялынан башкаларды карабаган эркектер ал дүйнөгө барганда тумшотка ушундай акыркы көзүтөр жиптерди минет экен, Lexus'тарды минет экен. Анан дейт, бирөө барса эркектин бардыгы мопедте кетип атат дейт. Бир эле эркек жип минип алыптыр дейт. Скорость 20да кетип атат дейт. Эркектин эле настроениясы жок. Мопедте кетип аткандарды тийиш кылат дейт. Ой, сен көрдүң, тиги дүйнөдө нормально жүрүп койсуң, кетип калчы көздү күйгүзбөй деп коет дейт. Десе деле жанакы тиги дүйнөдө деле силерде болуп эле жүрө бербей десе, эмнеге десе, эми жибиң башында калсын, артта аяшыңар келе атат, мопедте деп коет. Силердин деле бар болсун, силер деле бар болуңуздар, силердин деле ордуңуздар чоң негизи жашадычы. Ушундай эле катуураак күлүп, катуураак кол чапкан аялдардан подозрение кыла бериш керек. Тарсыкке бар тамаша ушу жеңебизге, Кайрат экебизге жаккан чыгарма бар. Самат Уланбеков деген досубуз бар эле. Мына ошол досумдун ыры сиздер үчүн кабыл алып коюңуздар, кайдасың деген чыгарма сиздердин урматыңыздар болсун. Tanda geçinsep gözümdü, tamçı jaş çayqap gözümdü. Sağınamın, sağınamın. Oyulunup sensiz duralbay, oyumdu senden buralbay. Sağınamın, sağınamın. Ötsün ötsün, uykusuz sessiz tün ötsün. Sağınamın, sağınamın. Aycılık batıp baratsa, ağarıp jarıktan atsa. Sağınamın, sağınamın. Kay jirde kanday jaydasın, sağlara batıp
дагы ырдаңыздар бүгүнкү кечте кандай жакшылык күндөр менен мисалы Кайрат экөөбүздүн үйүндө болгон өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдө болгон жакшы саналаш күндөрүңүздөрдөн жүрөктөгү жакшы сөздөрүңүздөрдү аяшыңыздарга досуңуздардын үй бүлөсүнө жакшы сөздү ыроолоп арлап жамаатыңыздар менен келинчеңиздер менен жубайыңыздар менен чыгып барыңыздар жакшы бир тамаша куруп арасында ырдап бүгүнкү кечти жакшы өткөрүп албетте силердин милдетиңиздер силердин бурчуңуздар демек мына ошол бурчуңуздарды чогуу аткаралы деген үмүттөбүз төрдүн астында калып келсиңер силерге загс алып берейин мен теңим бар деген чыгарманы аткарып бергим келип турат Kaldık gezip, araştık karek teşip, Ödümün cürük carıldı, yükümü tırcımız. Bir sunulağanday gelin var, tenirime aşkın tenim var, Kabustan kaldık gezip, bir dadılağanday gelin var, Tomağın sırrı bu çalayım, Torbayday uyabuz alayım, Elsenem ne degi var Sokundur dolu karıldım, çağılan gibi çağırdım, Sozulup varıp üzülgün, Zoğdağındı canım. Bir sulu kıskanday gelin var, Teğerim boşkun teğerim var, Kapıstan aldım gezgin, Karanday gelin var, Tomağın sırrı çalayım, Torbaydan uyabuz alayım, Elseyen ne gelin var Taştabayım tapkan takamdı, Kordobayım bolgun sakamdı, Tağdırım taşta kalsa da, Taştabayım bala çakamdı. Sınırskanday gelin var, Gelirime aşkın tenim var, Kapıstan kaldım gezgin, Yıldırağanday gelin var, Tomağın sırrı çalayım, Torbayday uyabuz alayım, Elsenem ne gelin var Sınırskanday gelin var, Tenirime aşkın tenim var, Tenirime aşkın tenim var. Молодец, красавчик! Болсын сіздердің ұрмақыңыздарга жолугушуу деген мейрамдан Ömrümün şerin cazı, Özgürdün suyu çaçı, Yolu düşüp gider caka, Yolu kandanday bakar, Gül varmak kollarıma, Baktım oğluma, Ben seni görücüm, Baradan bitergenim var,
görmüşüm çalar Baratam Artılıp koldur hasta Arbalıp mahabattan Aylanıp gelin için Armandı taşta varkan Biraz oynap görsün Ökütte bağlayırdın Eritip jürögümdü Erkeni koy çirke Biraz oynap görsün Ökütte bağlayırdın Eritip jürögümdü Erkeni koy çirke Öldüm çelin cazı Üstünden suyu çacı Yol düşüp suyumuna Jonuktandan da Gül varma kollarıma Baktım bağlarıma Ben seni Bağcılığıma Gül varma kollarıma Baktım bağlarıma Ben seni görmüşüm Baratam çolduğuna Ben seni görmüşüm Baratam olmaz damına Gül varma koldurma Tuğdan kül boğulma Barыңыздар, қошқоңыздар мен қоша қараңыздар, чоғырда отырасыздар, ырдағанша отырыңыздар, жүрек сыры сіздер нұрматтастар. Cılılık günü sendegi Seni görmesem ömrümü sezmeyi tatlı olsun.
Apam ava. Mikrofon. Oynadı bizlicere Uğrunday baktın gönlüm Kalkalap benim camalım Karızmın sizgene senin Hayrını tattım temselim Karızlar var beklerim Cübbalım günüm esnesem Cürüğüm ortay gönlüm Ağlamdır da böyle yüzüm Ah böyle giysen gönlüm Ağlamda birden ayalzat Acarlım yemişsin çelim Sulum eskaba sen çelim Ümittüm oldum candırlar Büyüyeceğim bayram şangırlar Ömür bizdim al kendim Adene üçün can kurma Hayrını tattım temseli Karızlar kim var beklerim Cübbalım Cürüğüm Ağlamdır da böyle yüzüm Ah böyle giysen gönlüm Ağlamda birden ayalsam Acarlı yemesin çelim Sulun eskaba sen çelim Ömürde kançarmam var Yeni var demek mayram var Değişti beni tamamen Bilgili vaytan bayram var Hayrımdı taktım temselim Karızlar kim var mençelim Cübbalım gülüm istesem Cürüğüm ortay gönlüm Ağlamdır da böyle yüzüm Hakkıyla bilsem gönlüm Ağlamda birden ayalsa Acarlı yemesin çelim Sulum eskaba sen çelim Sulum eskaba sen çelim Akardiondu da sıylayla Rıspay Abdülkadir Nur'dan biri. Çoğurdaylarına gel istersen ben.
bir koz zarınan çellerdi sen alanma izletüge carasan ben alanma Naim seni Gittim seni hizmetine derdim Bağhoz zarınan çellerdim sen alanma kaygır kılga carasan ben alanma ben alanma daim senden kaygırığa 제 자식을 대신 걸어요 밝히무шу sorbaktın özünü ömür boyu ettirip bir verim Kuşku beken 제자식을 그이너gün 근참에니 아동도 보이너군 kışkalan çalı bıraktın önünde acarına belki uzunsun sulu zor vakit sen alanma izletüge carasan ben alanma daim seni izler için gelgenim daim seni izler için Elimde cırsan sayılaycır Elimde ruham geçsem
darınma, darınma, darınma. Sağınma, sağınma, hoş bol emi darınma. Akmayın görsün kıybaycı, ayrına gülsün sinaycı. Aynından uzak ben geçsem, ardağım devirdaycı. Yaştır canım çağında, oynap gül canında. Adınısın ayılacı, adılaşım darınma. Darınma, darınma, görüşünce sağınma. Sağınma, sağınma, hoş bol emi darınma. Şahsı çalın çalında, oynap gül canında. Adınızın aylacak, tadılaşın darında. Adınızın aylacak, tadılaşın darında. Ошолорду таза дилдүү аябай жакшы бала, сүйүнгөр кол чабалар бассын келиңиздер, Аябай эле жүрөгүңөрдү жумшатып койдук. Сүйлөп туралар бүгүн эми кантсе деле жарыша берет. Жеңебиздин туулган күнү болуп атат. Жеңебиздин дагы бир жолу туулган күнү менен куттуктап, алгачкы сүйүү дегендерди мен вальска чакырат экен калоочуларды. Себеби тамактын өмүрү кыска экен. Вальска ортого жакшы шаңды деп коет экен да вальсте. Вальска жакшы бийлеңиздер, бийлегенин куурдагына олтургандар тийбеңиздер. Сиздер үчүн болсун келиңиздер. Алгачкы сүйүү. Aldım beni cıvılar almıştı. Kara çaştığıma kar bastı. Sözler mezgil mezgildi. Esten gittim algaçtı. Sözler mezgil mezgildi. Esten gittim algaçtı. Çargıda bulut tünelü. Hırsız durur sözler dümenü. Ters bulurum kızını şaşırdım. Degenimde boş oldu gönlüm. Ters bulurum kızını şaşırdım. Бүгін бұл жерде азыр мен білгеннен құршақтықтар емес, башқа жақтардан бар тұрады. Советте құршақтан дағы таяқтан бар. Олай құру. Қараға шығардым, құршақтан болады өзі. Келістер анда, сіздерге бір өрнап берелі. Яғы ойынтан алай құндан башта бер жағы ош қарасу. Жа Питерге чейін.
кабайысы каптаттан сала сала сюжет шакшаттан жарышышы таңға чыккан талапа жабыр кабайысы теш каптаттан алтын Батың дегендерді қапырен долғы достар. Ağları geçti sırın şaşır almay Toplayıp kanak süyüsün zarlay zarlay Tardırı tatalığında düşken seva Süyüne burun benim ayday Tardırı tatalığında düşken seva Süyüne burun benim ayday Çadırım çastat olup çıkarayday Yaşayımız görgün canlar sultanlar Sürüş gönlümüzden iyi alay taşlar Mizanda ne gömüzde meydan saklar Sürüş gönlümüzden iyi alay taşlar Mizanda ne gömüzde meydan saklar Sürüş gönlümüzden iyi